Kua tuwhera he wāhanga hou ki te whare kararehe o Tāmaki Makaurau mō ngā kararehe Māori. Engari ehara i te kararehe anake e whakaaturia nei, kei a Te Hēmara Rauhihi te roanga ake. Koinei te wāhi hei titiro ki ngā kararehe o tāwāhi. Ināianei kei te whakanuia o tātou ake kararehe. I think it's very important for people to know about New Zealand animals. We've really only had pockets of New Zealand animals around the zoo before, so it's nice to finally have like a precinct dedicated to only New Zealand animals. E ono katoa ngā rohe whaitua kararehe, ā, he toi Māori kei ia rohe. Maybe people wouldn't notice them on their first trip through the zoo, but maybe coming back for the second, third, even tenth time, they'll start to notice the smaller things as they go around. However, there are some that are definitely more prominent. So like Tane down the bottom here in the forest, he's a beautiful sculpture and definitely one of the main features of Tuanui. He whakamāramatanga hoki kei ia whakairo mō ngā kararehe Māori. Ko te whakaratarata, ko te whakaako hoki i ēnei tū āhua ki te marea, ahakoa ko wai, koira te whāinga nui i tēnei rohe o Te Wānui-a-Tāne, me te aha hoki, Ehara i te mea ko te tangata anake tōia mai nei ki konei. The zoo's a really nice green zone, so we've had lots of wild wood pigeon, kereru, kaka coming in, lots of tui and fantail and things like that, and they all hang around in this area but they also interact a lot with all our animals. Nō reira ko ngā kararehe taketake o Aotearoa ērā hei tirohanga atu, ko ngā kōrero ake a te Māori hei akoranga hoki i te wāhanga hou nei. Te Hemararau Hihi, Te Karere.